Ti parabor ni Apo tayo ay Hesus Kristo, ken ti ayat ti Diyos, ken ti panakikadkadwa ti Espiritu Santo, adda kuma kada tayo amin. Iti daytoy manen nga gundaway, sumrek tayo manen iti maysa nga napintas nga adal nga nasantuan nga agapo iti libro nga nasantuan. Kas may parbeng iti kinaimbag ni Apo Diyos nga mangted kada tayo, kadagiti pagwadan, maipuon mutlang iti panangidalan kada tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket iti daytoy nga gundaway, adalen tayo ti maipapan kadagiti pablaak ni Apo Hesus, iti wagas ti panagbiag na idi nga naglasag ditoy lubong. Gapuna, daytoy nga rod nga adalen tayo itata agapo iti libro ni Matthew. Ket daytoy nga adal pinaulwak iti ni Apo Hesus tinungpal na dagiti bilbilin ti Dios. Kas pare ganno mapantayo iti panangsukimat iti wagas ti panangtungpal wenno panagsalungasing ti maysa nga tao. No kitaen tayo iti pagilian tayo. Dagiti agsalungasing kadagiti paglintegan ti pagilian, adda dagiti supapak na, adda dagiti pannusa nga maipalakam kadakwada. Kas pangarigan no sika nga dumdumneg ita ket napadasa mong pinagsalungasing kadagiti pagbilinan ti pagilian, uray laeng kadagiti barangay tayo, adda supapak na dayta nga pannakadusa. Agsipod ta panagsalungasing dayta iti paglintegan. Ket maiparbeng unay nga dagiti paglintegan uray iti pagilian tayo, nasken nga tungpalen tayo tapno awan ti anyaman nga pakadusaan tayo. Kita nga rod, no kasta ti kaingat ti pagilian tayo nga maiyanurot kadagiti paglintegan tapno ti pagilian ket agtalinaed iti talnaken kapya, dinto met nga rod nang nangrunapay kadagiti paglintegan ni Apo Dios. Iso nga mangted iti kapya ken talna kadagiti isu amin nga agnaed ditoy lubong. Kita nga rod sumrek tayo iti daytoy nga adal tapno kitaen tayo ti pablaak ni Apo Hesus, maipapan kadagitoy nga banbanag. Kapuna luktan tayo daytoy iti libro ni Matthew. Mapan tayo iti kapitulo 5. Irugi tayo iti versikulo 17 hanggang na iti 19. Kastoy ko na iti verse 17. Di kay pagarupen nga imayak amang dadael iti linteg wenno kadagiti mamadto. Sa anak nga imay amang dadael no diket mangtungpal. Napintas ti deklarasyon ni Apo Hesus. Iti daytoy nga pablaak na kayat na nga iparik na kadagiti amin nga tattao nga dayjay nga panangiyebkas na ken dayjay nga wagas ti panagbiag na ipagpablaak na nga maipaay kadagiti isu amin nga tattao nga sumurot wenno maitalimeng kadagiti paglintegan ni Apo Dios, kadagiti bilbilin na. Ket dagitoy nga bilbilin maipakita ti kinapateg iti panagbiag ti tao. Kadagitoy nga bilbilin ti Dios, kapanunutan dagitoy ni Apo Dios nga mangted iti pagsayaatan dagiti tattao. Naman pay kasta, adu dagiti tattao nga saanen nga umanamong kadakdakamaten da nga dagiti nga bilbilin ti Dios napalabasen ket awanen. No pay kasta denggen tayo ti panangipublikar ni Apo Hesus panggep kadagiti nga bilbilin. Napan tayo iti verse 18. Ket kastoy ti kunana, dati kinapudno na kunak kada kayo nga agingga ti mapukaw ti langit ken daga, uray lakuman umay sa ahuta wenno tulnek dinto mapukaw iti linteg, agingga ti isu amin matungpalda. Ito met ti pablaak ni Apo Hesus. Dakdakamaten na nga tibilin ti Dios natibker unay mapukawen ti langit ken daga
nga magtalinaid pay laeng ti bilin ti Dios. Kinunan aging gati mapukaw ti langit ken daga. Uray lakuman umay sa aho tawon no tulnek dinto mapukaw iti linteg aging gat isu amin matungpalda. At daday jay kinudngan ni Apo Dios nga pan nakatungpal dagiti isu amin. Kat ditoy kayat ni Apo Dios nga dagiti isu amin nga tattao matungpal da kuma dagitoy nga pagbilinan ni Apo Dios. Agsipud ta daytoy annuroten daytoy iti panagbiag ti tao. Dagiti bilbilin ni Apo Dios mangted iti pagwadan iti wagas ti panagbiag ana santuan. Ituloy tayo verse 19. Gapuna uray si asino amang salungasing to iti maysa kadagitoy bilin a kababasitan ken mangisuro iti kasta kadagiti tattao managan to iti basit unay ijay pagarian ti langit. Dahito nga termino ni Apo Yesus saan nga kayat nga sawen nga maisalakan dahil mga salungasing. Na? No diket, dito'y pailaeng daga. No salungasingin nan ti uray maysa kadagiti kababasitan na bilin ti Diyos ket isuro namet kadagiti tattao nga kasta, dito'y pailaeng daga managanen iti basit unay ijay pagarian ti langit. Ket kitain ni Apo Diyos dagiti isu amin nga tattao. Ket siya sino man amang salungasing ken mangisuro iti kasta basit unay. Basit unayen ti panagkita ni Apo Dios manipud ijay langit. Basit unay. Ket no basit unay ket nangasawen saan nga dumteng iti dayjay pagrukudan tapno sumrek iti nailangitan na pagarian. Ituloy tayo. Dakdakamaten na met ditoy. Na ket uray si asinumet nga mga ramid ken mangisuron to kadakwada isu managan to iti dakkel ijay pagarian ti langit. Kastimot ti kunana si asino man ang mga ramid wenno mang tungpal ken mangisuro met laeng iti kasta managan to iti dakkel ijay pagarian ti langit. Iti kasta nga ron ti maysa nga tao nga mga miris ken mangtungpal kadagito nga bilbilin ni Apo Dios gapo iti pamati ken ni Apo Yesus at dapay laeng ditoy daga nagnaganen dan iti dakkel ijay pagarian ti langit. Napintas unay. Maysa nga pablaak nga saan nga mabalin nga pagtaldikudan kadagitoy sasao digitoy ni Apo Dios. Ket saan nga mabalin nga kunaen nga saan nga pudno wenno saan nga mabalin nga libaken dagitoy agsipud ta no libaken ti maysa a tao dagitoy nga kinapudno agbanag iti dakkel pan nakaalilaw ken kuana nga mangituggod wenno mangitebang ken kuana iti pan nakapukaw iti agnanayonen. Iti kasta ditoy nga rod paneknekan met ni Pedro ti may papan iti wagas ti panagbiag ni Apo Yesus ditoy lubong. Maysa nga panangipakaammo met ni Pedro no kasano met ti panang bigbig na ken ni Apo Yesus ken iti pan nakaamuna kas iti intalukatik matlaeng ti Espiritu ti Dios ken kuana. Mapantayo iti libro ti umuna nga Pedro. Iti kapitulo 2 bersikulo 21 ken 22. Dakdakamaten nadtoy. Tama ipaay iti daytoy naawis kayo. Tani Kristo nagsagaba gapo kada kayo. Nangibati kada kayo iti ulidan tapno suroten nyo dagiti addang na. So ti pablaak ni Apo Yesus saan na nga pinerdi, saan na nga dinadael ti anyaman nga naisurat iti paglintigan ti Dios uray pay dagiti mammato. No diket tinungpal na itatta dakdakamaten na ti surat nga naawis tayo. Ya. Naawis tayo, tapno suruten tayo dagiti addang na. Ti wagas ti panagbiag ni Apo Yesus idi ditoy lubong isu ti pagwadan tayo. Si bibiyag na pagwadan saanen nga kadagiti sursurat laeng. No diket din mismo kain pakita na ti pagwadan ti tao nga agbiag ditoy lubong gapo iti panagbiag na idi nga kaslasag ditoy daga. Mapantayo iti verse 22. Isu saan ang nagaramid iti basol
ket di met nasarakan ti allilaw itingliwat na. Gapuna nga ni Apo Jesus awan ti basol na. Saan nga nakabasol agsipod ta saan nga nagsalungasing iti linteg. Tati surat mo't laeng dakdakamaken na ti basol isu ti panagsalungasing iti linteg. Kabayatan nga dagiti tattao ket agsalsalungasing da managanda iti managbasol nga tattao. Ngem no ti maysa nga tao ket saan nga agsalungasing iti kadagiti paglintegan ni Apo Dios, gapo iti pamati ken ni Apo Jesus, dayta nga rod nga tao managan iti nalinteg nga tao. Dayta ti dakdakamaten dagiti sursurat. Iti kasta nga ron. Mangted met kadatayo ti pablaak ni Santiago. Maipapan iti pammanetnet met no anya o no kasano ti maipapan iti nalinteg a pamati wenno nakillo nga pamati. Kakamaten na iti maysa paset. Iti libro ni Santiago kapitulo 2 versikulo 17. Kastimet ti kunan ni Santiago. Kastamet ti pamati. No awan dagiti aramid na isu ti pamati anatay. Dayto yun na. Kaya't nangasawan ni Santiago, adda aramid ti pamati. Ti aramid ti pamati, isu dayjay panagtungpal. Panagtungpal. Tamasapol nga dayjay patpatsin tayo, tungpalin tayo. Tapno saan tayo nga maisyasikan ko na, kan saan tayo nga maisina. Dayta nga ti pamati. Inulit na iti versikulo 26. Takas iti bagi, ano maisina iti kararwa, natay. Kastamet ti pamati, nga awanan, iti aramid, natay. Iti kasta nga ro, dagparang dito nga dadwa nga pamati. Maysa nga pamati nga natay, ken maysa nga pamati nga addaan biyag. Ket ti pamati nga addaan iti biyag, isu dayjay pamati nga agtungpal. Tambot lang iti dakdakamaten na, kitayen tayo ti maysa pamati na. Nga impungan na mutlaeng iti libro ti Santiago kapitulo 2 mutlaeng manipod iti versikulo 21 nga pababa. Kuna nandito ni Santiago, saan aya anaibilang analinteg ni ama tayo nga Abraham gapu kadagiti aramid na idiin daton na ti anak na itirabaw ti altar. Makita mon ati pamati mapakuyugan kadagiti aramid ket gapu kadagiti aramid ti pamati maaramid naan-anay. Ket natungpal ti surat ako nana, ni Abraham pinati na ti Diyos ket naibilang kenkwana a kinalinteg, ket napanaganan gayem ti Diyos. Ya? Kapantay ti verse 24. Makita yung arod, agapu kadagiti aramid, ti tao maibilang analinteg, ket saan agapu iti pamati laeng. Iti kastarod, ti pamati kakuyog-kuyog na ti panagtungpal. Saan nga mabalin nga mapataod ti pamati nga nalinteg no awan dagiti panangtungpal na kadagiti nalinteg nga bilbilin ti Dios. Dayta ti ngarang ni Apo tayo nga Hesukristo. No apay nga ni Apo tayo nga Hesukristo saan nga nagbasol. No apay nga nalinteg ni Apo tayo nga Hesukristo saan nga nagsalungasing. No apay nga dayjay biyag na ti masapul na pagwadan tayo laeng agsipod ta datayo dakdakamaten na nga datayo ti ipan na ijay langit. Iti kasta nang ipakita iti pagwadan ket dagiti pagwadan nga impakita na dagitoy ti rumbeng nga pagwadan ti tao ditoy lubong isuda nga agtarigagay nga mapan iti nailangitan nga pagarian. Napintas dayto nga adal. Ket mangted kada tayo iti pan nakalukat, dagiti kapanunutan tayo, dagiti puspuso tayo, dagiti matmata tayo. Tapno maamiris tayo dagiti nga kinapudno. Tay dinto nga awan ti sabali nga pagsursurwan tayo no saan nga ni Apo tayo nga Hesukristo. Naan-anay ti panangipablaak na, impakita na, impaisurat na. Ket daytoy dayjay impadpadamag dagiti apostol nga nakita da, nangagda, binuybuya da, nakarikap dagiti imada, iso nga saot ti biyag. Iti kasta nga rod, maadda kumakada tayo, dayjay ragget tayo, ken tarigagay tayo nga agbyag.
kas mayan nurot iti pagwadan nga inbati ni Apo tayong Hesu Kristo ditoy daga. Ala ito nga adal tayo, ababamanen no man tayo kasta, ina nga maek nga nakaitedak manen kada kayo iti pangpalawaan nyo kada iti kapanpanunutan ken panagamirisyo tapno mabalin nyo nga sukimaten met dagitoy nga nayonan pay iti bukod yo nga panang ngam amiris. Alakit bendisyonan na tayo amin ni Apo Diyos, ito kabsat iti tangatang Mario Pilaria daw, at pagadan kada kayo, yung pag na oras kada tayo, amin.